Siapa nih yang kalau tidur giginya suka banget bunyi-bunyi? Kalau iya, kamu wajib nonton video ini sampai habis. Jangan disepelekan, karena nanti bisa berdampak ke kesehatan gigi kamu loh. Jadi guys, hal ini tuh disebut dengan bruxism, yaitu kondisi saat kita tidur tanpa sadar kita menggesekkan atau menggeretakkan gigi. Sebenarnya ini tuh nggak berbahaya, tapi bisa bikin permukaan gigi kita aus dan ganggu kenyamanan tidur kamu. Lalu solusinya gimana sih? Jawabannya, kamu bisa pakai teeth guard dari Putih. Teeth guard ini bisa melindungi gigi dari gesekan saat tidur dan membantu tidur lebih nyenyak tanpa adanya gangguan. Teeth guard ini nyaman banget dipakai dan juga bisa custom sesuai bentuk gigi kamu. Tapi untuk perlindungan maksimal, pastiin kamu pakai teeth guard ini setiap malam ya. So, ada yang ngalamin bruxism juga? Coba komen di bawah atau langsung klik keranjang kuning buat cek teeth guard dari Putih.